Elo, elo, z tej strony Dart Spider. Dzisiaj to jest mój kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj pewnie wam się nie będzie odcinek podobał, ale pokażę wam moje spinnery. Tak, i ile się kręcą, będę liczył. No. Oczywiście za chwilę wrócę. Jakbyście mogli, nie subujcie Paweł Podolski, Rafał Podolski, Bram Podolski kanału. Dzięki. Okej. No, na pierwszy mój spinner, jaki mam, to był taki spinner, już wam go pokazywałem. Boże, co moja siostra oglądała? Weź. Naprawdę, moja siostra to oglądała. Medal of Honor. Dobra. Więc pierwszy spinner, no, jest taki niebieski, tutaj ma takie szare, jak widzicie. O, i pod koniec nim zakręcimy. I zobaczymy, ile się kręci, albo nie, nawet teraz. 3, 2, 1. To tak się nie kręci. No, więc kręcił się Nie? 2 minuty. Za chwilę 3 minuty, Boże. 3 minuty się kręci. Albo tam nawet minutę. Nie, 2 minuty kręcił się. Mój drugi spinner, czyli spinner, wiecie, że ja mam takie dziwne słowa, wiecie. No przecież mnie znaczy, nie? Ten jest trochę zepsuty. Patrzcie, jest taki z Barcelony, albo tam Hiszpanii. Ja nie wiem. Poprawcie mnie. Tak, i to odpada. Widzicie? Dobra, kręcimy. 3, 2, 1. Nie, 3, 2, 1. Boże, jak to się kręci. No, więc kręci się 40 sekund. Jest słaby. Pod koniec będzie ten, najsłabszy. O, oczywiście światełka włączyłem. Teraz jest mój najlepszy. On się kręci, jak ja zakręciłem, to on tak się 4 minuty kręcił. Nie wiem, zobaczymy. Teraz taki wyjątek liczycie. 3, 2, 1. On tak się nie kręci. Boże Maria. Zobaczcie to. Czekajcie, nie. Od nowa. Ręką zatrzymałem. Medal of Honor ręką.
Dobrze. Usiądziemy sobie. Nie zwalnia. Znowu od nowa. Obiecuję, to jest ostatni raz, jak tym kręcę. Śpiczosne uszy. Czekajcie. Zaczniemy już od 6 minuty. Nie, czekajcie. Ej, to wygląda jak podwójne tak trochę. Ej, czy to dalej jest spinner, jak tak się kręci? Nie, dobra, spinkiem. Za chwilę ten. O nie, jest zepsuty, ale wolno się kręcę i wyjąłem światełka. Oh yeah. No, minutę się chyba ten kręci. To dziwne, bo u mnie się kręcił minutę i 30 sekund. Tak, mój pies ci gapi na mnie jak na debila. Nie, dobra, minutę się kręcił. I teraz tym się zajmie. Nie ma światełek. Jest nice. Piorun, zobacz. Łazi mi i idzie spać. 3, 2, 1. Dwanaście sekund. No, więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. I naprawdę mam teraz nadzieję. Naprawdę. Trzymajcie się i cześć.